Island of Dolls, mane Otla Alanglom kelang dam ta neke phere meme. Pirthe along lason adim ta do, Otla, mane doll hedi. Otla monit atum kabonai chot ahormu pen ta phere meme. Monit atum dak kelut sangrang lapen damlo pute ok chunghur phere meme, imang kalangno lapen Otla atum ta nangchother varet. Lason adim ta pirthe along do, lahei konatlo pulote lake Isla de las Manacas pu Mexico adet along. Lahelo, isi adim ladak do, mapak le dam dak hadak ke Otla theklongji. Adhek a-Otla amek ave, ari chinglokpet, banthum, thengpi along jangling, aphu avedet lason a-Otla do. Hadak kedam aling ta pherepik lapen amang langno, amang lang thantap thanpru rere. Lason adim ta pirthe along do lapen lahei Otla ke komat atum semarlo pulote monit atum si semar chot lapen hadak isi hinivet Otla kave, hadak dopik hajar hajar a-Otla do, vek krailo, lahelo. Isi Mexico along lason adim ta do. Tangte labangso adim amen kopilo pute pamon ingthanlo, Isla de las Manacas pu. Mane English pen abangke lake Islands of Doll pu, the Island of Dolls pu. Mane Otla dopik. Dolls mane Otla, island mane langlom. Isi langlom do, isi area ladak si la Otla vek krai lapen monit atum kejui atum abang dopik hadak kedam abang do, mane kaphere kangtung, mane kosonsi monit atum kachother ma, kosonsi lason ma, lason hedi, kachini kangtung atum hedi, juidam pikpik, tourist attraction lo lata, la Mexico along, Isla de las Manacas mati. Tangte non alam chethan dam sinang, kosonsi laso Otla mati kejui ahormu chole monit aphan chotherlo pute atomo do dak ta. Ne nangthanpo. Ahut isi Don Julian Santana Barrera pu Mexican asor alangli aning kachepangsamji aphan elong adim dam la novet kedo aphan. In order to remain solitude, hedi alangli mane isi mane ini keson inutvet dodamji aphan pu matha damlo. Isi island langlom along, la nearby la Mexican isi a-canal do ladak. Canal mane la di nordong ason lapu pu lang dolo, angbong la langlom dak do. Alang hadak si anutvet thengpi thengphrang lo, aning chepangsam dam lapu dam lamat. Don Julian Santana Barrera alangli oso kejang theklonglok, oso alangroi along. Amatsi a-oso aphan rapdunlo, rap-et aphi laso alomso aphi ke laso Otla nangklanglo. Alang mathalo lake oso kejang a-Otla lo bonpo. Amat a-Otla abang endunjoklo, bikok. Amatsi halaso arni pen laso Don Julian Santana Barrera aphan amang along chotherver titi. Lake ne Otla nangpisi endetlo ba lasonlo, amatsi laso Don Julian abang laso Otla abang bikok amat thengpi along vekling. Seta a-oso akarjong abang ning ingsamsi si ajo tame chother thuverla. Mathalo Julian abang, laso amonit abang. Oso aphan ning pangsamte Otla vanpi-o nangpo. Amatsi alangli halaso pen laso akam keklem Otla vek krai island mane alanglom along amat. Along tin ta Otla vek krailo, laso Otla vanchet po ari heno dak amek avedet lason, aphu avedet lasonlo. Amatsi banthum thamlo Otla, varieties kaprek kaprek a-Otla si dopiklo dak. Amatsi monit atum kelang isi attraction dokok titi. Don Julian Barrera alang kipu ateng pute, alangli novet holo pute, chotherver te kangnek ase, mane akeng kedam, komane thengpi karlu, lang kevek, lason ase dodo pu. Lake Barrera laso island, Island of Dolls pu founder amatsi kaningjelo lake, Don Julian Santana Barrera pu. Alangsi kaningjelo lapen alang chot ta kali hadak, kejui atum kedam atum an tame phere hoi aphon ketan son dokok titi lapen chother jai titi pu. Lapen de Otla kopilo elong adim vekling tame nane kapkrak nangnak titi, lapen amek pasiri pere titi, lapen adhek ke ari pen hangre titi, adhek ke akeng ari paklem re lason ta dodo pu. Tourist attraction, lake inut banghini bang pharo pule a-tourist mane kejui dam kedam chot kalilo, lake hajar hajar tourist atum kedam un ta chethan pre laso adim ke, The Island of Dolls pu. Laso adim, lasi halaso pen chotherver non anta chotherver lang pu. Laso Otla abang langding tame ahut pen avedet titi ba akeng jangling name paklem reret, lasonsi chotherang ke tomon kevang lason name japhuipo monit atum kaphere. Si dak ke-visit dam mane kejui dam atum aphan ke dark tourist pusi pupo. Nangli le dam ta nangli ta dark tourist lo. Isi paranormal activities laso ahormu ke-experience damji pote nangtum daksi jui damji pupo. Lata isi tourist attraction adim lo. Donjoli an kaningje ateng pote alang anerlo tettet tame alang anuvet lo pote komane kachingki ase ason, alangphan kangki ase ason, mane anung thengdom ason ta alang experience mate cheplangplang pu ta than. Donjoli an Santana alang laso apotla kevek dolls, laso apotla lahai kevek ke alang ningkan isi ni pule klemchot kali, nangtum matha un-e ma. 50 years, ningkan 50 laso alang, laso amonit laso akam keklem, potla kevek lo akam lo. Oso aphan aning pangsamji aphan pune pine koson ne, seta alang puke oso aphan aning pangsamji aphansi laso potla kevanpi, akimi vanpo, pu vandet, pu vekling lason 50 years alang keklem. Lason thaksi 2001 ahutsi la Don Julian Santana Barrera chevoilo, kachevoi koson pote alang laso oso lang kejang adim thotsi alang lata lang jang adaksi thilotlo. Lake Mexico adet lo, manghu ta meme.